Jeuet tamong dalam syurga manusia nyang tanpa dosa. Kiban hi manusia tanpa dosa? Allah Taala neupeugah, manusia yang tidak ada sifat yang tercela dalam hatinya. Tanyoe kôb jai taibadat, até teubrôk, nyan hana tamong syurga. Ateueh nama na peunyakét nyang geubenci lé Allah, hana izin tamong syurga, barangkapeue peunyakét nyan. Dan nyan peunyakét nyan nyang geuyue peuubat. Bék gabuek tanyoe ngon vaksin corona. Ha? Bak idong ngon babah pakai masker. Meuupat lagée biasa. Dan leubeh mangat meuupat sabab hana hi, hana mé abah. Muthom. Muthom ngon upat. Meunyoe corona han ék diintat ureuëng lam nuraka, tapi peunyakét até pasti ureuëng tamong nuraka meunyoe hana meu'ah bak Allah. Meunyoe nyan peunyakét, nyan sabe geuyue peuubat. Soe brat geupeurintah ibadat ngon tinggai buet maksiat. Peurintah ibadat wajéb, meuninggalkan maksiat leubeh wajéb. Nyoe tanyoe watée lam siat nyoe taci timang-timang. Lôn nyoe ho roh. Maken treb tanyoe tinggai dalam dunia nyoe, geutanyoe meujampu-jampu deungon ata nyang geularang lé Allah, akhirnya nama geutanyoe nyan bacut-bacut gadôh di bak pintoe syeuruga. Kalau imanmu hilang, maka namamu juga akan menghilang. Meunyoe hana seulamat iman teuh, nyan nan geutanyoe hana lé na. Nyang keujeuet neupeugah lé Allah, beumati dalam Islam, laén hana payah. Nyang lôn yue puwoe geupeugah lé Allah, puwoe iman, puwoe Islam. Nyan nyang lôn putang keu gata, nyang laén ata lôn bri. Geubri seucara percuma, tapi wajéb tanggong jaweueb. Meunyoe gadôh iman, gadôh Islam, gadôh mandum. Meunyoe gét iman, gét Islam, na mandum. Nyoe tanyoe tatem jak beuet uroe nyoe, dan tajak beuet watée-watée laén, tatem tôb aurat, tatem lé geutanyoe, peunan ibadah. Pakon? Kareuna na iman, kareuna na Islam. Na ureuëng gobnyan geupeugah droe meuiman, geupeugah droe Islam, ibadat meusiuroe that. Nyan payah tatanyong, mantong Islam bak droeneuh? Meunyoe memang mantong na Islam, hana roh taibadat, nyan payah tateumanyong bak Allah. Ya Allah, keupeue na Islam bak lôn, keupeue na iman bak lôn, keupeue neubri peungeutahuan keu lôn, na lôn, lôn teupeue na neuraka, teutapi lôn mantong lôn peubuet dosa. Meunyoe mantong tapeubuet dosa, nyan na jatah tamong neuraka. Nyan meunan. Oh, berarti meunyoe lagée nyan ka keuh mandum rhot dalam dosa, ka keuh rhot dalam neuraka. Beutôi. Nyan sabab lagée nyan janji, man pakri? Geupeugah lé Allah Taala, "Ilôn nyang lôn peureulée droe keuh, ka akui droe keuh beureudosa dan ka taubat, bék akui mantong." Nyoe keuh lagée nyoe udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Hék, sakét, susah, biasa. Jra dalam dunia, biasa. Dalam Islam, geuyue peuseunang ureuëng laén walaupun droe teuh meudeurita. Tapeuseunang gob, tapeubahgia gob, geubri pahala lé Allah. Meudeurita droe, geupeuamphon droe. Nyang keujeuet bék meuratoh. Geutanyoe kan sering, pakon hana seunang-seunang, gadoh hawa teuh udeb tanyoe lagée udeb ureuëng laén. Geutanyoe gob ka raya rumoh, geutanyoe bubena cit. Rumoh nyang kana gohlom deuh ka hawa lagée rumoh gob. Óh lheueh nyan até tangieng gob ka meulaén, puna ni, ié Honda. Tangieng beulagée Honda jih cit, mah hana tapeugah-peugah bak gob. Tapi até lewat Honda jih, han galak teuta ié Honda droe teuh. Geutanyoe sabe-sabe hawa teuh beulagée gob. Ha, teutangieng lakoe gob, nyang paih nyang peulakoe geutanyoe. Bak gob hana tapeugah, tapi na lam até teuh. Nak meugét nyan lakoe droe kukok pah. Man lakoe nyang kana ho tabah. Talik lam tapeuduek bak Tokopedia. Tho bloe. Kalau kamu ingin bahagia, maka jadikan dirimu sebagai dirimu. Jangan pernah engkau bermimpi dirimu menjadi orang lain. Hana mungkin nyan. Geutanyoe lahé bak mak droe teumeunoe hi teuh. Lagée nyoe keuhidupan, han mungken geutanyoe tapeugét udeb tanyoe lagée ureuëng laén. Nyoe nyang teungoh tapeutheun-peutheun, nan geutanyoe beumantong tinggai bak syeuruga, bak pintoe syeuruga. Teutapi kalau seandainya dalam dunia nyoe geutanyoe le desya, taakui na desya tapi han tatem taubat, nyan besar keuseumpatan geutanyoe akan rhot menjadi penghuni neuraka. Na'udzubillah. Maka terus-menerus bertobat. Kiban cara lé tobat beutôi? Tobat beutôi barô beutôi ngon tajak beuet. Keupeue jak beuet? Nyan keuh buet nyang tanyoe peubuet nyoe nyang beutôi cara untuk taseutôt jejak Nabi Muhammad. Ha, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Jadikan Muhammad sebagai teladanmu. Kiban cara tateladankan Rasulillah? Bék piôh-piôh bak jak beuet. Sabab ngon tajak beuet, jeuet teubacut-bacut, dang-dang ék tapeubuet. Pokok jih ka jeuet tilée, kiban nyang geupeurunoe lé Rasulullah. Nyoe lawét nyoe ka le ubah teuh. Ha? Jilbab ka gét-gét. Baru jih hana moha. Hana tatuh ni. Ha. Ikeue Teungku Imum teuhah ulée, woe meulintée beureutoh. Padahai ikeue meulintée jeuet teuhah ulée. Ha. Itanyoe meunyoe meulintée tiya intat, hana jeuet malée teuh. Meunyoe RBT, hana bubu. Sabab meulintée teuhaleue. Hana mangat. Tamong meulintée pintoe keue, teubiet tanyoe rajin lam likot. Nyan pakon sampai keujadian lagée meunan? Berarti tanyoe ka malée bak buet beutôi. Bak ata geupeuidin, itanyoe hana idin até teuh. Bak ata nyang hana geuidin lé Allah Taala, nyan mangat jiwa teuh. Pakon hai teumangat bak tanyoe? Nyan geujaweueb lé Rasulullah. Berarti kamu sudah tidak lagi disayang oleh Allah. Meunyoe tanyoe hai tem galak teuh buet nyang gét-gét, buet nyang woe keu gét, nyan alamat geutanyoe ka keuneuk hana gét bak uroe kiamat. Di donya nyoe jih hana gét. Pat tanda ureuëng hana gét? Tanda ureuëng gét, uroe malam na cara, na watée mudah urusan untuk jak mita iéleumé. Meunyoe péng soe nyang hana peureulée, itanyoe meunoe jeuet tapeugah, "Ilôn gasien-gasien ku, péng ku hana, tapi jak beuet kujak." Meunyoe ka jak beuet peue jeuet na, hana jeuet kusapeue cit. Mampu cit neujak, kareuna geuyue jak, kon geuyue jeuet. Tajak tadeungoe, watée ka amphon desya teuntreuk ka geutueng, ka geugalak tanyoe lé Allah, ka geusayang lé Allah, barô ék tapeubuet ngku. Meunyoe teukeudi hana geugalak lom lé Allah, beureumasalah. Nyoe ilée nyang teungoh tausaha, buroh tanyoe lam kawan ureuëng jak beuet pakriban cara. Ngon tajak beuet tadeungoe, oh, lagée nyoe cara mudeb, lagée nyoe cara mita péng, lagée nyoe cara itanyoe ngat teunang dalam dunia nyoe, óh lheueh nyan lagée nyoe cara tahadapi keuluwarga, meunoe cara tapeugah haba, meunoe deungon teutangga, meunoe deungon jiran. Walaupun lheueh tabeuet gohlom ék taterapkan dalam nyan pakon hai peue salah surah keu desya mantong jai that. Dosamu belum terkalahkan oleh ilmu kebaikanmu. Kebaikan geutanyoe gohlom ék dipeutalo keu jahat. Allah na peugah, "Ikuti kebaikan untuk menghancurkan kejahatan." Tanyoe na salah. Kuptreb ka taboh-boh watée. Hana tajak beuet, jak beuet beureukat. Nyoe ka tajak. Dub na treb dalam jahé. Treb that tapeugah, dub na treb ka tajak beuet, hai na meudua lhée thon. Umu neuh padub ka? Na 54. 54 umu neuh, 4 thon, 4 thon baru tajak beuet. Kiban cara tatôb ata 50 thon nyang ka u likot jih? Memang han ék tatôb keucuali deungon rahmat Allah. Wallahu a'lam.